Mooi pangie, mooi pangie, mooi pangie. Goedemorgen, goedemiddag, goedenavond. We baru aan Shuto die en welkom kona ini. Ate matru media de tapastrati en dan we takti de nanga wambarada jaso wambien tru sala barada sai firi gisranang bika aboskopu kisa aboskopu en o arkiva a barada disi kisa aboskopu fa ai firi en fa ai denki. En deze de pangi, dat was op PUD. Dodo. Fawaka. Goedemorgen, goedemorgen. Je baat dus maar wat odi Jimmy? Ja man. We bara alles maar wat die er in een maand ja. In een sari maand. We bara alles maar wat die met de kaart nemen, maar we bara alles maar gewoon wat die. Dat was het. Basi, Mystic, Bauta, Daisy, A Legend, alles soort van de man bij man. PBND en Faiki Saboskopu. Man, na mate fos me koyere, me seribi for kanete date. We wakas de ne dam no go me na me pepchin dam no go. Amate meer de matak Bauta de Bauta de Bauta. Direk mitak ai de blakaman chire. De blakaman chira man. De wakabaka tras ma chira ma soma. Ama sambau den broki. Ama sambau ala den skoro. Ama sambe gide nyang. Ama sambe lukuf aplaka vola nanga ingi vola ka enigste man. A eenwan tramaf no de no man no lukuf moro. Dorak bakate motak so no man no lukuf moro de chira enigste man sambe lukuf blaka man. A enigste man sambe lukuf de ingi nanga de porti hen di star nanga de porti ya van. So as man amambe lukuf alasma. De meka sante de chira man. Onderdrukking. Zie? Allemaal bouw alle de scoren. Allemaal bouw alle de broki. Allemaal bouw statistieke Allemaal doe alles. Allemaal poten libitas spel die blakas man aan die de taxis na die de fortis. Maar toch luk sa de sma doang ama. Zie? Ednelly atis dong. Belfori atis dong. Tapadek i atis dong ta. Mangre i atis dota chani atis dota. U atis dota Ramdin, Ramadin, Yogi, u atis dota un chirama fose yuruto. Dat is wat maar vertego. Amambo ala de score unu no do geen moer in a kondre, just sos do fura kondre. Amambo ala de broki me ku kamiti kawa. Tok de mas don martelamang. Is nou maar de mama. En dan boom. Dan een carrousel politieke leider. Ja, het is dan toch Bronto. Ja, het is dan toch Bronto. Ja, het is dan toch Belfort. Toch? Toch? Etnel. Tapadek. Gwamba na bamba of na founder de tutone seko ala di tapa radio station koklas. Het is dan toch. Uchira man toch. Ze zou doen toch. Ze zou dan gaan koderen. Ze zou dan gaan de portisma, de projectsma. Na man bouw alle den project. Je mij nou bouwen een project. Jij gaat niet voor ons doen, zomaar die conferong. Maar Faisi is er een moro fara zonder bouta. Zonder bouta o de Wild West. Dat tak met tak dondo sali, maar natru met tak zonder bouta o de Wild. Blakas malasi. Blakas malasi. Asroto fa blakama oso lasi nanga de ingisma de portisma o lasi. Hoe werken we met bouta de o lasi? Pakket weg, stichte oso weg, no een brokje ne baumoro. No een monsan inos, want alle de sansa doen na konder na man. Ik kan kosama fei wani, ik kan tak 8 december fei wani, maar na man do de you know do next. Juna mangre i atis nota, itira ma itrahavond beheerder. So wani. A kondre moest de hopeloos in univoordeel. Na unukira man. You know her next to the smadis kira man. Mangre, Etnel, Yogi, Belfort. Hey, Bronto nangempa. Na de makira man.
Respect na de man. Na de man kier amang. Luku sa de man dogi de portisma. Kira man sambe roko gi portisma moshi sa unu odogi desma. Misap ino bawa oso. Ino bawa project. Ino genua portisma tiwan berita skoro bauta wang. Bauta wanange vrouw. Is zo dan een portisma toch? Dat was dono. Ose ton chari denk tak des me love postem jono. Moshi sa saja fosa portise. Mi on bardesma. Na unu san stem di demandis na unu chira man. Mami de sabda fesitak demandisi. En hij had dem hij had ama fama dede ama chira man serefi da bera man. Me yare sa de me taki. Beina ay collect de man be wa chira man serefi. Ama na be mas dede serefi. Ama bem ko fes chanta chira man. De me arki de sansade. De mama hurak tap mi de me tum sina ko fera man. Next uno duga poti volk. Ino tranga so ino boonsop do wan sanga volk. Ama wan bedwing. Ama wang. You nooit dogi wan poti smak ti wan berede tap skoro. Nooit ino bo wan poti oso gi wan poti smak ino dwing. You have zuchtig. PAP. A handelaar partij dat nooit no bowa oso juno. Zomaar een steun de man. Nooit ama no bowa oso gi. Nooit ama no gi ti wan berede tap skoro. Nooit de mannen handelaar, de mannen bolafide handelaars. Oké. Malafide handelaars, drugscriminelen. Dat na de man. Oké, ichitaki boutas muskisi een staatseer te Alberi. Miera kulitaki, hij gaat niet meer staatseer begraven. Er komt er nafas maar allemaal voor 2020 golie. Het gaat groter zijn dan een staatbegrafenis. Idioot. Take rustig, take rustig, take rustig. Ik wil ook doen sa ina ma sorgo desma. Ama be luku desma. You no sam niet is pas sekwis desma. You ite kwam chimeshe fura her kondra moneji. Ja, asan say tak jaso. Want bouta en een bouta, tak bouta. Brunsi schreef erkenning. Brunsi taki amambe luka volk. Dat was... Ama mek brunsi. Ano brunsi mek ama brunsi ek hat tot akatru. Bouta mek ala demang. Ala demang mek schreef a forma tapadek. Seko saman so. Ala de forma tintimai NDP. Na ma mek deng. Ama mek ala mala. Ama mek ala den broki. Ama mek ala den skoro. PAP me kwa skoro ge blaka mantin. Nooit. PAP ge wan blaka mantin wan bereta skoro. Mi nuni au giden. Mi barka nuni. Next ano giden. De mannen handelaars. De mannen criminelen. De mij mek gebruik voor een staatapparaat. Voor de criminele activiteiten. Na lop de malo blakasma. Me lukono. Pastem tengo ko ala de pangin we kreseri. Akule ko hore por kadra mai hanga so pangin kis blakamang. So gaan de lop blakamang. Dado kanga one love de lop blakamang mi hel u lop blakamang. Un kir asma sambe fet gi blakamang. Na unu Etnel, Belfort, Mangre, Yogi, Gayadin, yo beest. Oké, Ramadin, Fatra Furwaneng. Sa zoon den blakaman go stem toch maar Furman, fa Durgamay neng, faneng, Durgamay faneng. Kaman gostem tapa ma we sikinu foki edef gostem tap matura. Muna verstang sa matura dugong. Ooit is die matura kom in volk. Ooit is die matura mindra volk. Alla blakaman stem ge sadugi yo. No weet toe om jere. Als ze het nu leuk vinden, laten ze hem zijn dode lichaam nemen. Dan zetten ze hem in de aanschapping, dan brengen ze hem naar de cellenhuis. Dat was hun wens en Gods wens is anders. Ik had al gezegd,
Jullie moeten die man met rust laten, want hij is in godsjaren. En die man is een neerdialyse. Wat heb je eraan? Nothing. Nothing. God heeft zijn werk gedaan. Die heeft hem een beetje gebracht om te gaan rusten elders. En de rust is nu voor God. Die heeft hem weer naar huis gebracht. Hij is vredig in zijn huis gegaan, maar ze zijn niet vredig in de assemblee. Sorry, wij gaan door met de strijd. Ik hoop dat nog vooral lijkt dit Jezus. Alles aan voor naar God. Ik hoop nog vooral lijkt je. Even naar mij nou nyama man. Nee, unaf nyama we criminelen die ne veel notifié. Ik hoop nog vooral lijkt dit Jezus. Dat ik ook wel op. Ja, dat ben de wat reactie voor voorbijganger. Ja, laatste sansa biftaki. Sama biftaki. Wie is allemaal nog eens wat staat begraaf? Plaats misap na man bouwen hersenen opbouw alle den blokkie. Mi maar roep alle des maar op zolang ik ga onze pot 25 kolo in een sanitak. Dit is dat weer buiten. Uno op den kuli staat begrafenis van Nodo. Van kuli nou een voerman, man afloopt met dat. De man een voerman. De man breekt die van buiten de Sado rampaner blakas mata. Nooit meer blakken, nooit meer wat stichten als ze bouwen in een kondreja. In de markt, van mannen, een piert man van die NPS van mannen, Rusland. Wanneer we in de macentrum zijn komen, gaan we huizen bouwen. Maar Mars gaat hij bouwen. Maar Mars, hij gaat nog een huis in Amerika kopen. Hij gaat niets voor jullie doen. Buiten alleen, naar een vrouw. Tante Inke. Ewang de lukup afvalak, want tant kardes maneng. We zoeken occuper alasan purna familie. Met de stem lukup toch? Tanga NDP zegt de occuper purna familie bouwt ze aan. Nou, denk hier man. Denk hier man. De no loop zo tak aan mij lukup van portisma. A portisma no mag niet aan brengen. Lukup vanaf dan mag moeten daar regeren van portisma nam chinekis wan brede moro tas koro. Akuletek ala money reizen. Ama mek wereldreis moro dan Putin, moro dan Byron, moro dan Bush sankir Bin Laden. Mo ama free moro Obama sankir Bin Laden. En nou als man het tak next omdat nou een kuli. Met nou blakama best doen dat prokira man. Blakama schrijft kira man. Ednel, Belfort. Nou maar kira man. Ednel, Belfort. Tapadek, de toetonen sans door Aladdin SRS-programma. Ik kan het Aladdin mannen. Mangre. Van FOMO van Vromnef, de ja 91 naar de smak kier aan man. Na unu kira man. Na nu we tak staat begraaf. Je moet nou aan man beranga staat begraaf. Dan friete Mars. Want dat toe bij wanita. Friete man nou. Na goed Aladdin smayere. Misap tak. Omesma no firmuna, omesma okri, omesma sari, ama sorgusma ina kondreja, ama nangen vrouw sorgusma, ama chasma kawa ina kondreja, de man nog gena ma zor big guy in politiek, big this ano politiek de mij prina kon, de man a bijai, de man a criminele, de man a staatcriminele. En dan met me badesma, no stem tap de man, no mek via. Blakka man no stem nooit moro tap VAP met tak nanga me blakkas man no stem di de man. You nanga de man de jersey. De man een handelaar, de man een drugscriminele. Ze gaan niets voor je doen naar Joep Chindo Suchiri. Joep Chindo kon Suchiri Tamara. De no go do next die you should get you umbrella tap score. Is je check is one back bat tap score. Akulina wani alasan na ange vrouw. Luku sa kuli boys ref etak mi pas mi pa bedring so so pitak mi no tak so mi pa. Akuli sor furu kiris ma sor gem chim pa score toch luk fem che tak fe. Dat de man lop des me tak so. Dus luk van mijn furu kiris ma doe ook lang als ma sor gem chim luk van boy tak fe. Alles aan sa boy tak contact true. Die man is een harddragende man. Nooit moro, blakka masrana man, nooit moro gostem, die zo'n harddragend man. We harddragen, ama harddragen, no stem jamang. Lip amang.
Amano go doen nes die amako verdedig Ramdin, Ramadin, amako verdedig en familie nang amana meisje aman besuku. Altijd moet aan zorgen. De man op vrouw nog stemt die de man. Amano op een familie energie. In look samen boy taki. Hij woont alleen daar op zijn eentje in Lelydorp. Melissa heeft er 9 maanden al verlaten. Hier samen boy tak vindt toch weer niet kabla kaman kostem jaman. Oké. Dat ben de laatste zaak. Ik ben alle de man van media. Nino, hotranga big up. Hotranga uno give up. Uno give up. Den doen, maar den no doen, den do den schrijf. Wel den do a blakka osso. Iedereen doet de ingis, maar nooit meer was mo look op de ingi. Nooit meer was mo look op den blakka man. Nooit meer was stikte osso op bouw. Nooit meer was brokie op bouw. Met eigenlijk, ons stem de mars voor met NDP komen op bigi. Alles maar voor 20 golven, 20 golven. Ons er uno op de man staat begrafenis van Odo. Ama nou een volksman. Al aberi van me bigi moro die Clinton. Moro die alle de hey man. Un demonstreer voor si de mouse kreki tak zo maar ook kira zo'n van kondre. Dankjewel. Oké, Grand Tangi. Dodo. Dat ben de Wantaki fu ATM TV Nanga Dodo. Grand Tangi.